na h-òrain aig ur màthair, aig ur pàrantan? Cha robh òrain aig m' athair idir. Cha robh? Cha robh. Ach bha mo mhàthair, bha òrain aice. Tha seans gun robh cuimhne aice a bha eireachdail. Cuimhne eireachdail aice. Cuimhne a bha, bha poile, bha òrain aca, 's bha fìdhlearan aca. Cuideachd, cuimhne ann an Saint Rose. John McKinnon 's iad sin, bha iad music annta, bha iad a' dannsa, bha iad a' dannsa. Ach chan fhaca mise riamh iad, ach bha mi a' cluinntinn mun deidhinn. 'S bha mo mhàthair math na h-òrain. B' e sin start mo bhràthair air ionnsachadh òrain. Agus bha cuimhne aige, bha eireachdail, cuimhne mhath aige ann. Agus dh'ionnsaich e uabhas de dh'òrain, bhiodh e a' gabhail òrain, chuireadh muid a' chuairt sa tuath, bhiodh iad ag obair sa choille còmhla, bhiodh iad ag ionnsachadh nan òran. Agus tha cuimhne agam a' faighinn sin shìos às North Shore, bha mi ag obair ann an Stirling, Stirling Mine. Ach, nach e McKinnon a bh' ann. Agus nam biodh lagh beag ann, phòs e òran shìos gu h-ìosal anns a' bhinn. Agus bha cuimhne aige, bha eireachdail fad chlann na h-òrain aca. Tha sin car gann an-diugh, tha òrain aca fhathast, tha math òrain bhuaidh. Òrain bhuaidh, yeah. An chuid as motha. Bha. An chuid as motha. Bha, bha sin. Yeah. Agus an chuid eile, mo bhràthair, well, bha seo aige far a chuir mi chun a' Vancouver, faighinn, bhiodh e a' dannsa. Agus nuair a bhiodh e a' smaoineachadh gun robh mise a' toirt beataidh dha, thoiseach e dhen uair. Agus mar sin. Ciamar a thogadh sibh na h-òrain? Ciamar a? Ciamar a thogadh sibh na h-òrain? Thogadh. Ciamar a bha sibh gan ionnsachadh? Well, innsidh mi, well, an uair ud, cha robh tuigsinn an dìgeadh tu, nach robh, gus an òran. Ach cha robh sibh... Cha robh iad leotha. Cha robh, cha robh. Cha robh, cha robh òrain dìreach, seadh. Cha robh, cha robh an uair ud. Cuideachd bhiodh aon duine ann, bhiodh leabhar aige. Dos na h-òrain, is leabhar, 's na gabhadh na h-òrain sin aon trip, thogadh muid mar sin iad. Thogadh. Thogadh. Gabhail òrain de fad na h-ùine. Gabhail òrain. Tha mo bhràthair, bha, bhiodh e a' trade eich. Horse trader a bh' ann. Seadh, seadh. An Sàsainn, eh? Chaidh e suas gus an làithean a bha seo. Agus rèir a ri Rankin, an e Rankin? Chan eil cuimhne agam a-nis dè an t-ainm a bh' air an raid ud, agus thug e dhachaigh an t-each a bha seo, bha sinne a' fuireach shìos am Broadcove an uair sin, shuas a' bheinn. Agus chaidh mise is Niall suas dhan choille, thug sinn leinn an t-each a bha seo, is dh'fhàs sinn bhòrd a Chonnaidh, sleigh sa gheamhradh. Bhòrd beag do Chonnaidh, is shuidh sinn air a' bhòrd, bha Niall tràth, bha start Niall air gabhail òrain. Gabhail an òrain, ò, 's toil leam i, you know, leis an, is thog an t-each rithe. Stad e an uair sin a' gabhail òrain, stad an t-each. Tha e coiseachd. Bha sinn a-muigh pìos mòr sa choille. Start an uair sin air òran eile a ghabhail, òran a ghabhail. Thog an t-each rithe. Fhuair sinn a-mach gur e an t-each Walker, each a bh' aig Walker às shuas an làithean, thigeadh e a-steach dhan town air feasgar Disathairne. Ghabhadh e deoch, rathad math sleigh ann, gheibheadh e botal beag mar sin, start e ga dhachaigh, agus cha leig e leas cuip idir. Dìreach bheireadh e na reins, bhiodh an t-each a' coiseachd, bhiodh e trom beag às a' bhotal, is thòisich e òran a ghabhail, thog an t-each rithe. Seadh, thog. Fhuair sinn a-mach an uair sin, dìreach mar bha an t-each. Yeah. Mar a dh'ionnsaich e an dòigh son, Sìor. son gu trod. Yeah. Oh yeah, Walker, well. Yeah. So, dìreach, chaidh Angaidh, mo bhràthair, chaidh e a-nis gu Walker. Thuirt e ri Angaidh, fàg an t-each sin a-nis, tha mi gu dìreach sin sa bhith ag airgead, bha truagh air a shon. Bha mi gu dìreach an t-each a-nis, yeah. Yeah.